kontaran d'or ma redadek kentan, e oa e banalek, e boavez tek pe anek dam sonj. Ya ma mamm noa la redin c'est pas quoi, en l'air, hag moi qui gret, gant ur mignon e oan, hag me zo kouezet, war l'heure, hag sign Gwad, o ti wadi oan, ya. O ti wadi oan eus ar amant la, get bet don da rop, quoi, hag war l'air, oad e oa betek an mand am sonj, hag sponsus e oa, hag war l'air maman zo bet e ma gerant mar an a plus e oa. Da la redek red peus pem redadek. Ya. Ok. Hag an nene plijusa, pesa dini oa? C'hwezek. C'hwezek, perak? Figura e oan gant tri mignon hag an noz e oa hag farsus e oa. C'est Loïsa Jules. Petra an difor e tre redek evit a blijadio pe redek barz ar c'hoad, pe redek gant Ivan evit de Beursport, a redek evit a redadek. Ba redek evit a redadek en eus nerz e... Ba, ya son ere... Pesa son erez da skwer sonj peus deus ur gant aouen pe deus ur zon erez bennak? Ya, Pesa dini da skwer? just a redadek. Eva Marie hag Emi, eus e penaos e oa o redadek d'or c'hwi. Plijus pe tammig an kenius pe penaos e oa? Plijus. Ba, ya, plijus, met... Met. Ba an kouezet. Zon kipen eus meus gret, en fait, meus lammet. Hag meus gret ar salto. Ai. Sonj peus deus tud trez whisket pe tud gant ur pen drôle un tamm pe... Ya. Oa ket ar mest gant ur beruken? Non? Ya, ar perruken rose, Ah, ya. plus haut a oa. Ah, Victor, dougen ar vastest penaos e? Ba, mat. Me oa adran tout hag da c'houzen eus accélérer la. Ya. A godarez petra zo bars? Ur gerek ez eus skrivet. Ya. En fait, en inikentan, en doa ar vastez e oa an kichad ur ru hag da c'houzen eus road din en fait. Pa em eus vet ar redadek e oa mignon deus naoned e gur ar rok e me oa Ah, ya. e skol diwan naoned hag deet e oa e brez evit ober ar redadek gant Kurez. hag farsus e oa gwelout mignonet deus naoned Aha. tra gise. Petra ar war vezo war an ent? Ba, den ar c'hell kouezan hag ar real ar c'hell warnan hag Attends, mais tout d'avez a plator, non? An den ar c'hell fe bezak kolet gant an ent. Da la reden deus da redek an e gaf ket da l'air an em gaf, quoi. Non. Na, a petara neuze. Klaskar ar redadeg me ne gaf ket. Ne gaf. Eus dour war an ent Ah, ya. hag an auto zo vont e-kichen ar redadeg. Hag me a derap. Du coup, il y a war an dud. Ah, ya. A gant dud zo flastredol? Ya. Oh, ah ouais. Bon, ok. Il ar vag oa ket em gavet. Eus ar redadek a ranke ober an andro amañ. Evit digas ar vaz er penal, quoi. Eus e petra oa bet divizet gant an dud de sonj. Garnige. Meyal? Tra e... Neuze vel just e oa dale, neuze red e oa mont buantre. Autostop. Neuze hag oa en VFB lakad ar vaz e barz ar c'hamion. Me divizet e bet de c'hell a mont buantre. Neuze an dud a zo bet o redek war l'er, me l'er mont da 9 km/h, e zen da driwer. Neuze e oa sprint, an eil war l'er areal. Bord war e barzh ti, quoi. Oa war e balkon, eus la e oa o lansa bleugnoù. Eus la ya! C'est humide dans vitrifer Arredadek bete gantrer Lancé dentro en abaden Apesar trez da ben